Tini bo haino hai phai sokpaikha IPFT ni sit-in demonstration salcharni salo Khumulwng Dukmali hatio khwlaijak tongmani, MLA Prashanto Debbarmani yagulo chwng haino hai kok sanani chaitoknai, chwng tei khoroksa adong manphikha IPFT Central Committee ni CAC member eba legal cell ni advisor eba advocate, chini Tiprasarokni bisingo Tiprasarokno justice rwnani bagwi swmai tangjak eba dalbidal kebengmungno sokomornai Tiprasarokni bagwi khorang tisanai adong, advocate mwchang Mintu Debbarma bo bai ang thair hwnwi kok salainai. Nini thani obono swngnani muchungo nugwi mankha nwng miyani simi miya horo bo hol khaikha Tipraland, NRC tei CAA no kebengwi IPFT ni khorang tisamung khajak kwrwi jorani bagwi tini salcharni sal wngwi tongo. Haino hai nini thani bo swngnani muchungo hakotor hapang eba Home Minister ni bwkhaktwi bobo hai message rok tong, haste hapang o movement no bobo hai khe nasik tong, nini thani bobo hai koktwma tong? Hambai chini khorangno. Specially tini chini oro phaiwi chwngno kok kisa sana jora rima bagwi. Nwng je question khaimani, je proshno khaimani, aboni uttor hwnkhe obono je miyani salsa swkang Biplab Deb chini GS sir bai kok saka. Aboni yagulo chwng miya haino hai meeting khailai phika chini Central Committee ni member rok. Biplab Deb bai je kok samani pore chwng tabuk Central Government ni Ministry of Home Affairs ni hoite chwng khobor tabukbo nasingwi tongo, khakao borok daktino chwngo kok sanani bagwi ringna hwnwi. Tabuk chwng to nugwi mankha salnwini swkang Maharaja Pradyut Kishore Debbarman ni twidulmung bai khajak je Tipra bodolni bwkhaktwi CAA no kebengwi hasteni joto Tiprasarokno, Tiprasa thwngkwrwng bodolno, NGOs no, civil society no thansa khe kaisa platform o tubunani chaitokmung. Dosram ni lampra o chwng nugwi mankha, hasteni Tiprasarok sai sai lukurok twi tor twi phailaikha. A movement o IPFT bodolni bwkhaktwi thasing MLA Prashanto Debbarma bai kok samani babo hai kheno bo sao je, puila NGO se chengmani ulo abo political platform o convert wngwi thangnai. Hwnkhe nwng sak bai thang khe bobo hai abono twi uansugwi tong, norok nugwi mankha nwng MLA Biswaketu bai nwng bo aro thangwi sogwi kha, kok narwk kha, hasteni Tiprasarok ni dal bidal leader rok ni, borok ni bason rwma rok no khna kha. A movement to nwng sak bai thang, bobo hai khe naharwi tong, bobo hai khe uansugwi tong a movement no twi? Chwng je Bubagrani rally, je Tipra bai songchajak rally, chwng abo tabuk suk jora khai chwng poito khaio, abo non political tei non religious wngnai. Aboni bagwi jephru chwngo Bubagra ringkha, chwngo invite khaikha, bobo CAA ni bagwi chwng kebeng khadumung phunugo hwnkhe, chwngbo CAA ni bagwi khadumung phunugo hwnkhe, tangwi chwng thansa khai o rally no Bubagra phang thung, chini rally phang thung, chwng tangwi thansa khai khorang tisaya wngnai. Chwng o chinta o se chwng Bubagra ringmani thango. Tei kaisa kok hwnkhe Bubagra chwngo je ringphuru, bo poriskar khe chwngo sai rikha je abo non political tei non religious. Tak amoni ulo tamo wngnai chwng abo to siya. Bo jodi abo political dik diya tlang thakai to abo bini chwngo kok rimani a kokmung phermung nukjangnai. Tei kisa obo hai khe a din ni 11 tarik January ni je movement o kwbangma employees rok, kwbangma businessman rok, CPM, Congress, INPT, IPFT, dal bidal political parties ni leader rokno bo thangma nukha. Obo hai kheno IPFT ni kwbangma employee rok bo aro thangmani nukha. Phiya bo thangmani yagulo party ni bwkhaktwi kok sijamung tlangjak, tithiyajak kha, tangwi norok aro thang chini party no karwi. Phiya ba employee khainai rok, chakri khainai rokni khuktwi obo haino phirokmung chwng khnai mankha. IPFT wngkha kaisa political platform, political party. Aro se chwng participate khlai tongo hwnkhe non political platform o chini dophani khorang tisamani movement o chwng tangwi thangya wngnai. A phirokmungno eba IPFT ni bodolni bwkhaktwi thangnani bagwi mana khaijakmani kisa bodol, kisa adongni khuktwi. Abono khe nwng bahai khe nasuk eba chakri khainairokni bwkhaktwi je phirokmungno nwng bo bahai khe uansuk? Puila ono je sanai je chakri khainaini kok je samani norok nukhuna, thanai saptani je news rogo, High Court already order rikha. Order rikha. Political rally o bo chakri khainairok thang manai, participate khai manai. Participate khlai manai. Hwnkhe tabuk je chakri khainairok bini aro tangwi thang, aboni proshno khe ang tabuk kebono swngliya, kintu borokni bo right tongo. Hoitoba borok uansuk kana je chini bubagra bo chini jatini bagwi fight khai tongba, tangwi o movement no join khaiya hwnwi, join khaina hwnwi borok uansugwi thangkha hwnwi ang kha kao. Aboni tei ani kunu personally kebengmung kwrwi. Tei kisa swngnani muchungma khe thaching bo MLA Prashanto bai chwng swnglaikha. Bini thani saimanani chaitokkha, phiyaba ani swngmungni srai srai phirokmung ang manliya, ba hasteni Tiprasarok, hasteni lukurokbo chini khorang naitongnai je kwthang aoimung borokbo srai srai wngjakliya na hwnwi uansogo. CAA no kebengnani thangwi abo kuno political parties ni agenda ya, demand ya CAA no kebengnani. Joto Tiprasarokno thansa khe kebengnani nango. Chwng nobo nukha, Joint Movement Action, Movement Against CAB, INPT, IPFT, jotono thansa khe kebenglaikha. A movement to phainani lamao sal kwthang kwthang mwswi, siyal, bolongni toksa toktwi rokno bwthatwi, wak bwthatwi khe sal kwthang kwthang bono togwi bwtharjakha. Phiyaba belai uanama singsa, nwng khoroksa thwngkwrwng, legal cell ni borok wngwi nwng saimanna, kaisa bodolni against o social media bo comment khaimani kaisa phone number no twi abono allegation kasama bai se bo arrest wngo hwnkhe, tini khoroksa Tiprasa togwi bwtharjagwi tongo, tabuk bo samung sita tangnai rok romjakya kho khoroksa phano. Abono twi IPFT tabuk bo kwrak movement tongkhoya, kwrak khorang tisai manya. Abono twi ang sir MLA ni thani bo swngnani muchungmani, nwng sak baithang bobo hai khe nuhurwi tong, tabuk bo khoroksa phano culprits rok romjakya kho. Puila sana thangkhe to chwng oro je thwimani abo simi ya. Thwimani Montrilal Kaipeng thwimani abono chwng belai khe bwkhao dukho nango. Phiyaba chwng 2016 17 ni simi je movement khaiphuru ni simi no kwbangma jaga bujak tokjak kha, chwng abono nugo. Chwng joto bujak tokjak khaimani, CAA kebengmung bujak tokjak khaimani abono jotono chwng kebengwi government ni thani bo chwng kok saka. Hwnkhe chini torof hoite je norok nukkhana je chini minister Mevar Kumar sir bo thangwi Montrilal no chubamung tei kwbangma future o je chubamung rinani abono bo kok riwi kabumani kok. Hwnkhe tei kaisa kok hwnkhe ang niji tongo, ang abono sana muchungo, tini bisingni kok phano ang tini khulogwi ma sasanai lukuni bwskango je dino Montrilal Kaipeng no bwtharjakha eba taini dini hoite. Chwng kwbangma nukha bororokni bwkhao kaisa kirimung phai achaikha. Haiphano ang phone twi continuously ang aphuru phataro tongo. Phataro tongphano ang phone twi continuously kok sawi a dino khoroksa borokni nukhungni borokno ang borokno guide khai FIR khai rikha. Tabuk obono state government ni yago wngsinai je borok o culprit chwngo bahai khe romnai. Phiyaba public ni bwkhak twi kuno pressure ai se kwrwi hwnkha hwnkhe, opposition party ni bwkhak twi kuno pressure ai se kwrwi hwnkha hwnkhe, tak IPFT alliance party BJP ni, bini bwkhak twi kuno pressure ai se kwrwi hwnkha hwnkhe, chwng je koktwma manmani tabuk bo bini PM report riya kho, haste haphang ni bwkhak twi MLA rok ni khuk twi sajagwi tongo bo accidentally kaisa incident hwnwi. Hwnkhe obo justice maya bwkhakno move wngwi tongo chwng buchikha. Lai thangnai kwbangma salo Tiprasa rok bwtharjakha, SDM bwtharjakha, Robi Liton bwtharjakha, abo hai kheno obo bo kholopjagwi thangnai, haste haphangni sendwko. Hwnkhe obono twi IPFT bo kok saliya, INPT bo kok saliya, dal bidal political party kok saliya. Political ni mileage nanani simi se political party chini Tiprasa region party rok nailai tongo, hwnkhe Tiprasa ni thinang borok thang sogwi nai nwng khoroksa thwng kwrwngwi nwng bo bahai khe phirokmung rwnai. Thwng kwrwng to nwng je saka ano, kintu thwng kwrwngni sai swkang hwnkhe aboni se kotor kok hwnkhe je ang khoroksa advocate. Advocate, abono twi. Ang khana rajniti khai mano, khaiya wngwi mano. Abo bepar ya, kintu ani je advocacy, ang je khoroksa ukil, abo sara jibon ang lifetime no thangnai. Hwnkhe chwng obono tabuk jora nasigwi tongo je government tamo step nahar. Aboni pore step nahaya jodi bini government ni report rimani, bini case ni to charge sheet file khaio, chwng aborokno nasingwi tongnai. Karon charge sheet file khai jodi mungsa phano manya hwnkhe chwng aphuru chini ain ni sahara naharwi chwng kebengmung phunuknai. Tei kaisa swngnani muchungmani hwnkhe je second ni salo oro sit-in demonstration program ono, kha dumani bai eba Tipraland ni sanmungo, NRC ni sanmungo, CAA no sejawi chwng nugwi mankha, oro IPFT ni sit-in demonstration program o lahara phai aswk phaikha. Bwrwi bororok bo risa sorwi chini culture, chini hukumu mukumu no phunugwi rignai risa sorwi oro khorang tisalaimani nugwi mankha. Phiya ba mangpili no kaisa particular kokthum bedek oddonokno, that means khaksa lengta, abo hai khe lachirijak kha. Chwng lai thangnai chini live talk surugo bo bwrwi IWFT ni norok, IPFT ni bodolni je songothon bwrwi motha, borokno bo chwng swngnani chaitok kha. Borokni khuktwi bo hai kheno phirokmung mankha je FIR khlaijaknani thangwi tongo. Phiyaba IPFT ni bwkhaktwi tabukbo kaisa press release kha dumani message, press meet, abo hai mungsa phano nugwi manya kho. Tiprasarok, joto Tiprasarok kintu abono tei belai lachimung mankha. Khud Maharaja Pradyot Kishore abono tei social media o khadumani kok saka. Kwbangma sinai nuknairok chini Tiprasani intellectual bororok bo abono tei khorang tisaka. Phiyaba IPFT ni bodolni bwkhaktwi kaisa kwrak press release, kaisa kwrak khadumani chwng nugwi manya kho, bobo hai phirokmung tong. Press release to abo uro se wngnai. Phiyaba jephru o khobor je chini IPFT ni o jaga sit-in demonstration ni je chini traditional dress chumui Sendon potrika rok jephru tisaka, aphuru chini central committee ni wngwi borokni malik bai owner bai kok saka. Amoni tain dino no bo bini ya je khoboro je photo riwi bo phunukmani, chini culture no ninda khaimani, aboni bo map sanwi chwngo sahopika. Hingke aboni yagulo no tei khoroksa chwng nukkhna chini bukhuk Kobita hwnwi, bobo social worker khoroksa, bobo haino chini o culture no je ninda khaijakmani abono twi bo phirokmung rikha. Party ni bwkhaktwi se tamo khlaijak kha? Party ni bwkhaktwi hingke chwng party ni bwkhaktwi je dino paper o nongkhorkha, dino no chwng phone khaikha. Phone khaimani yagulo bo jehetu bini bul bo gosika, chwng aboni bagwino chwng next step chwng naharliya. Kintu ba future o jodi omo hai jodi tei waisa wngkhe chwng aboni tei kotorma chobao nongkhornai. Mane map khai rikha hwnma ang kok sible. Map khai rikha mane bo je sahorkha abo je picture je rimani abo ulta wngkha. Karon jebabe khobor rina tongmani abo hai wngliya hwnwi bo khadung phunukha, aboni bagwi chwng bono warning riwi rikha je next time jodi omo hai rok kunu chini culture no, chini kanmung chumung no jodi ninda khaikhe chwng bini against o kotor legal tei kotor movement choba nongkhornai chwng. Tabuk swngmung achaio, IPFT ha se haphango phaiya sini swkang Tipraland no twi, Tiprasani dal bidal movement no twi, demand no twi, rights no twi compromise khaiya. Abono twi kuno compromise khainani bwkhak thangya IPFT hwnwi. Phiyaba chwng nugwi mankha, thaching MLA ni khugo bo khwnakha, late Montilal Kaipeng ni justice no twiwi, oro rignai risa no twiwi, chini kanmung chumung no twi lachi rwjakna thangtani bo a lachi rwjakmani incident no twi nothing hwnwi sao, abo nothing, abo issue chikon chikon, abono twi kuno wngjakya hwnwi. Phiyaba joto jagano compromise khai thangkha hwnkha hwnkhe buini dopha rokni dophani sakao yak rwnai, kwbangma incident khainai, tei kaisa swinai negative khe hamya sajaknai chini kanmung chumungno, chini hukumu mukumuno. Abo Tiprasarok abo hai khe kok sawi tongo, abo hai khe kok silchamung tisai tongo. Abo ki rights da Tiprasarok tak abo hai khe kok sai tongmani ba jonogon abo hai khe kok sai tongmani nwng bo hai khe phirok nung? Na chwng tangwi compromise khainai ba? Hindi o bo kaisa tongo, "बूंद बूंद से समंदर बनता है" hinwi. Tini bo aro khaijago, khwna bo aro khaijago, tokjago, bujago, kudi jago, romphre jago, sopre jago. Omo hai chwng jodi khlai thangkhe to chwng future o chini tei chwng demand khainani kok se tongglak. Haini bagwino ang nono puila o saka je ang khoroksa rwng kwrwng, ang khoroksa advocate. Saimanya chwng jodi party jodi demand khaiya khai to ang bo khoroksa party ni sodosyo, abo ani bo daityo tongnai je chwng future o legally obono andolon khainani bagwi. Je andolon lamao twi wngya khai chwng abono court o tlangwi wngnai. High Court o jodi wngya khe chwng abo Supreme Court jora thangnai. O andolon no twino chwng bwskango naharmung twi tongo. Bwskango ADC election phai tongo. Bodolni bwkhaktwi bobo hai preparation rok tong? Chwng to nugwi mankha, INPT political parties tongo, IPFT norok tongo, CPM tongo, Congress tongo, BJP tongo. Phiyaba joto regional political party kaisa platform o phai manya hwnkha hwnkhe IPFT bo single khe contest khaikha hwnkhe, INPT bo single khe contest khaikha hwnkhe, CPM bo single khe contest khaikha hwnkhe, BJP bo single khe contest khaikha hwnkha hwnkhe phaida kintu BJP no wngnai, BJP no ADC hapang dokhol khlainai, abono nwng bobo hai khe naharwi tong? BJP chini pahar oncholo bwswk tabuk swk jora khlai mankha, abo to chwngbo doubtful. Phiyaba chwng lukurokno obono kobongnai je chini sanmung Tipraland. o Tipraland no belai uansugwi no sankha. A Tipraland santani chwng tabuk je agini simi je demand khai phaimani chini INPT rok, borokni o sanmung more power, o more power no chini hapang phaimani sorkar khamani pore chwng tabuk 125th constitutional amendment ni twiwi more power ADC o rina nai tongo. Hinkhe to lukurok tangwi chwng bai je jukto khaiya wngnai, chwng bai Tipraland no sanya wngnai, abo thani doubt belai clear. Lukurok chwng bai tongnai Tipraland santani, karon chini more power, more power mane tamo? Nono je nini yago 2 kg mairum tongkhai bosta kaisa tei mairum rwo, kintu a mairumni a bantwkni chabi ani yago tongkhai ang, wanjwini yago a chabi jodi tongkhai wanjwi jephuru muchungo nono a chabi yapharwi se rinani hinkhe a more power ni mungsa aswk complete chini je mwthangnani lama ang nuhurya, aboni bagwi chwng Ani swngmung khe oro se, tabuk Tiprasani vote IPFT o kisa, INPT o kisa, CPM o kisa, Congress o kisa, aboni khakjagwi thangkha hwnkhe, BJP ni sai, BJP to paharo ba kami o aswk borokni phan kwrwi no abo chwng jotono nugwi mano. Phiya ba chini je tongmani vote abo jaga jaga o bakjagwi thangkha hwnkha o kisa tongmani phan bo kwplai wngnani chances tongo. Abo bo ki practically nwng abo bwswk bisas khai? Na, chwng jodi alada alada khe chini bobo bachao, bobo bachao, bachana to jotoni no odhikar tongo. Phiya ba nwng demand tamo abono manainai. Aboni bagwino ang sao, joto political party, joto regional party rokno phaidi, chwng tangwi thansa wngya wngnai ba, chwng Tipraland no sandi, Tipraland santani sanmani logi logi tei kubuni demand rokbo nini fulfill wngkhai to nini tam dos tong. Tipraland chini naharmung, chwng aro thang sogwinani, chwng kun dino je alada je demand rok manphano chini Tipraland to chwng yakaya. Haini bagwi je chikon chikon party rokni je demand tabuk borok je sanwi tongmani, abo to chwng fulfill khlaiwi no tongo, chini je samungni bisingtwi chini sorkar khamani pore. Hinkhe ang abono chikon chikon party no koboknai je chwng bai baksa yak rom phaidi, phaidi pal baksa bachaui chini Tripura no chwngsa riwano, Tiprasani mwkhango chwngsa riwano, Tiprasano development khlai riwano. Norok nukha tini je chwng Khumulwngo bachai tongo. O Khumulwngo tabuk sujora 1987 ni simi tabuk sujora chwng mungsa phano ekta town hai khe phano nukya kho. Mungsa phano shopping mall o kaham kwrwi, bebsa wngya, borok rok mai machaya tabuk bo Khumulwng hai jeta chini ADC ni capital hai jaga rogo chwng tangwi aboni bagwi phaidi joto regional party yak baksa khai phaiwi chwng Tiprasano mwthangani lamao twlang sinai. Aboni bagwino chwng ang kha kao je chini je bwskango demand no twlangwi je thang tongmani abono chwngo kwplai khainai. Kintu je chikon chikon jodi political party rok bongni alada jodi uansukmung tongkhai abo belaino chaya wngnai. Chwng jodi no kwplai Tiprasani bagwino jodi hamjakmung tongo hwnkhe, Tiprasano no jodi mwthangnani lamao himwi tongo hwnkhe, phaidi chwng bai Tipraland san phaidi. O Tipraland ni movement no logi logi chwng je baki demand rok manmani chwng abo jotono manwi chwng yachagwi thangnai tei ultimate goal chini Tipraland a jaga chwng choba khlai thangnai. Au, belai belai khe hambai. Srai srai phirokmung norok khwnai mankha na Advocate Mintu Debbarmani khuktwi. Bo bai bo haino chwng saimanani chaitok kha bwswk jora twi IPFT bodolni thani eba bini thani a phirokmung rok tong. Tei chwng obo hai kheno norokni je swngmung tongmani rokno, hasteni Tiprasa rokni lukurokni je kok silchamung tongmani rokno borokni bukhuktwi chwng khwnanani chaitok kha, borokni bukhuktwi chwng phirokmung manani chaitok kha. Tei obo hai kheno oboni sai swkangbo norok nugwi mankha na MLA Prashanto Debbarmani khuktwi, bono bo chwng dal bidal swngmung, bini thani dal bidal phirokmung mannani muchungmani. Phiya ba joto chini swngmung eba norokni swngmungni phirokmung borok rwi manya phano, borokni khuktwi gurok pakok khe je sajakmani kokrokno, je phirokmungrokno norok buchiwi norokno yapri sedi, norokno uansukmung uansukdi. Phiya ba chwng chini khorang, chwng IPFT simi ya, INPT simi ya, Maharajani Tipra bodol simi ya, CPM simi ya, joto bodolni no chwng obo hai khe movement no twi Tiprasani sanmung, Tiprasani dal bidal rights no twi khorang tisalaimani thairokni simi, Tiprasarokni dal bidal movement ni thaini simi norokno kwthang awaimung phunuknani chaitogo. Tei obo hai kheno tini bo haino hai chwng phai sokphaijak Khumulwngni Dukmali hati o, o jorao Khumulwng Dukmali ni hati ni simi norok kwthang awaimung nai tongo chini khorangni mangpili o. Tei obo hai kheno bwskangni jorabo chwng IPFT no sit-in demonstration sal bwswk jora twi choyawi thangnai, khaja kwrwi jorani bagwi hwnjakmani abo bwswk jora tei khaja kwrwi jorani bagwi khlaijaknani thangwi tong, chwng abo kaichomwi nailainai. Mangpili tisanai Probir tei Jitendra ni logi ang Ranjit, Chini Khorang.